Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, après ما شفنا la séance اللي فاتت, le cours de l'isotherme de Langmuir, j'ai décidé de faire aujourd'hui un exercice pour bien comprendre. Donc, نبدو على بركة الله. هنا قالوا لنا l'adsorption du dihydrogène sur un film de géranium est mesurée à différentes températures. يعني بغاو يديروا الادميساس تاع l'hydrogène sur un film de géranium. C'est quoi le géranium? C'est tout simplement une plante. يعني بغاو يديروا الادميساس تاع l'hydrogène على هاد la plante. Donc قالوا لنا il est mesuré à différentes températures. هنا كما راكم تلاحظوا عطاونا 3 tableaux. هاد les tableaux هنا لاحظوا bien عندنا les paramètres P وعندنا le V وهنا la température. Donc الحاجه اللي مختلفه في les tableaux هي la température. هنا le tableau الاول la température كانت 278, le deuxième tableau 318 et le deuxième tableau et le troisième tableau 348. Donc, on sait par ailleurs qu'un mélange de dihydrogène et de deutérium au contact de géranium conduit à du HD. D'accord? نفوتو les questions. La première question. Discuter les représentations par le modèle de Langmuir. On conclura sur le type d'adsorption. La deuxième question. Calculer le volume maximal adsorbé VM. نقولوا le volume maximal ou bien le volume de saturation. La troisième question. Calculer la chaleur d'adsorption. Donc, نبدو ب la première question. Discuter les représentations par le modèle de Langmuir. On conclura sur le type d'adsorption. اذا راكم عاقلين هاد la question بالذات شفناها في le cours. Donc اذا ما شفتوش le cours, je vous conseille تشوفوه après تجو تكملوا هاد l'exercice. Donc نولو le cours. Donc قلنا soit يقولوا لكم discuter la représentation par le modèle de Langmuir. Généralement, تجي معاها هاد la question quel est le type d'adsorption كيما le cas تاعنا كيما هنايا قالوا لنا discuter, ensuite قالوا لنا on conclura sur le type d'adsorption, ou bien قلنا هاد la question تجيب une autre façon, يعني يقولوا لكم montrer graphiquement que les résultats satisfont à l'isotherme de Langmuir. Donc تجي وحده من هاد les questions généralement. هنا bien sûr كيما في le cas تاع l'exercice تاعنا قالوا لنا Langmuir, parfois تكون Freundlich, parfois تكون BET, donc هادي تتبدل. Donc هدرنا على la solution تاع هاد ou bien la réponse على هاد la question. قلت لكم مين يعطوكم هاد la question discuter ou bien montrer graphiquement, تروحوا directement تشوفوا le tableau اللي عطيه لكم, يعني تشوفوا les paramètres, ensuite تروحوا ترسموا واحد le graphe واللي قلنا عليه هذا. قلنا toujours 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 من تجيكم هاد la question تروحوا ترسموا هاد le graphe هنايا V en fonction de P, هذه اللي درناها في le cours. Donc تشوفوا هدرنا قلنا هنا soit تلقوا V, soit تلقوا m يعني la masse, soit تلقوا le nombre de moles, وقلنا هنا تلقوا يا soit P soit la concentration. Donc ركزت على هاد la remarque في le cours. Donc تجو تشوفوا l'exercice تاعكم, تشوفوا le tableau, les données اللي فيه هنا عندكم P وعندكم V. Donc شو تروحوا ديروا tout simplement ترسموا V en fonction de P. Donc هذه هي la solution تاع la question الاولى. Mais في هذا l'exercice كيما راكم تشوفوا عندنا 3 tableaux, قلنا بلي عندنا 3 températures. Donc باه تجاوبوا على هاد la question ما غاديش ترسموا un seul graphe, غادي ترسموا 3 graphes. يعني ترسموا le graphe تاع هاد le tableau, ترسموا le graphe تاع le deuxième tableau et le graphe تاع le troisième tableau. Donc انا هنا رسمته كيما راكم تشوفوا, je sais pas لا غادي تشوفوه non, essayez باه تشوفوه. Donc malheureusement غادي تشوفوه bien. Donc كيما راكم تشوفوا هنا رسمت V. en fonction de P. ياك؟ Mais كيما راكم تشوفوا، انا راني راسمه les trois graphes في un seul graphe. Donc غادي تقولوا لي علاش؟ Bon, la réponse على هادي علاش غادي تكون في la troisième question تاع l'exercice. Mais généralement، من يعطوكم 3 tableaux، غادي تروحوا ترسموا كل طابلو، ديروا له le graphe تاعو، ياك؟ كيما هنا le tableau الاول قلنا ترسموا له le graphe تاعو عند 278، ensuite تروحوا ديروا un autre graphe عند 318، و le graphe الثالث 348. انا هنا رسمتهم في le même graphe. هنا كيما كنتو تشوفوا، هذا le premier graphe، la température كانت 278. Le deuxième graphe هي تاع 318 degrés Celsius et le troisième graphe كان على 348 degrés Celsius. Donc هذه هي la réponse على l'exercice الاول، على pardon، على la question الاولى. Donc نفوتو la deuxième question واللي هي calculer le volume maximal adsorbé VM، واللي قلنا عليه، نقولوا عليه تاني le volume de saturation. Donc هذه تاني شفناها في le cours. قلنا le volume maximal، قلنا عليه بلي c'est une constante، ياك؟ قلنا تروحوا تشوفوا في l'équation تاع Langmuir، قلنا عليها هي P sur V égale 1 sur KL fois VM plus P sur VM. قلنا بلي VM et KL هما des constantes، وقلت لكم في le cours بلي لا تجيكم une question نقولكم calculer les constantes de Langmuir، ou bien كيما هنا في l'exercice تاعنا قالوا لنا calculer غير VM. Donc puisque عندنا غير VM، donc KL ما غاديش نحسبوها. هنا parfois تلقوا في les lois KL ou bien تلقوا A ou bien B. لا، ce qui est important، هذه toujours elle reste la constante de Langmuir. Donc puisque عندنا la loi وعندنا عندنا P وعندنا V، donc les paramètres هادو ما يتبدلوش puisque le tableau تاعنا راه P en fonction de V. Donc automatiquement، puisque عندكم la loi، قلنا تروحوا ترسموا هذا le graphe، يعني vous allez tracer un graphe P sur V en fonction de P، ياك؟ Après ما ترسموا هذا le graphe، غادي تخرجوا le VM. شا قلنا على ال VM؟ قلنا c'est une constante. قلنا باه نخرجوها اللي نحسبوا الميل، يعني la pente، ياك؟ كون طلبوا منا تاني le KL، غادي تجو تخرجوا ال KL بهاد la méthode، هضرنا عليها bien في le cours. Donc في le cas تاعنا عندنا 3 tableaux. Puisque عندنا 3 tableaux، غادي يكون عندنا ثلاثه تاع les VM، يعني VM تاع le tableau الاول من تكون la température 278، VM تاع le tableau الزاوج، و VM تاع le troisième tableau. Bon، انا غادي ندير معاكم le tableau الاول وانتوما تكملوا، يعني تطبقوا la même méthode. Donc شا قلنا؟ Toujours تحطوا la loi تاعكم، ensuite تجو تحبوا تخرجوا les constantes، toujours ترسموا هذا le graphe PV en fonction de P. وقلنا بلي هادو les paramètres يقدروا يتبدلوا. Donc puisque le graphe تاعنا P sur V en fonction de P، غادي automatiquement تروحوا تحسبوا P sur V، ياك؟ Donc عندكم les valeurs de P راهم في l'exercice. عندكم هذه، غادي نخدم لكم تاع le tableau الاول، عندكم تاع le P، عندكم تاع le V. Donc شا غادي تروحوا تحسبوا؟ P sur V. Donc عندكم P sur V، انا راني حسبت لكم هنا les valeurs. Après ما تحسبوا P sur V، عندكم هاد les valeurs وعندكم les valeurs de P. Donc غادي تروحوا tout simplement ترسموا le graphe تاعكم. Donc انا رسمتها معكم، غادي يخرج لكم كيما هاك. Donc راكم تشوفوا فيه. Après ما ترسموه، ديروا؟ قالوا لكم حسبوا le VM. شا قلنا على le VM؟ قلنا V واحد على VM هي la pente، يعني الميل. Donc غادي تدو deux valeurs من P sur V، deux valeurs من P، وتحسبوا. فهنايا انا ديت la valeur التاليه، يعني ديت 1459 moins 3,716 sur 1 moins 0084، يعني les valeurs تاع de P، يعني الميل tout simplement. Après ما ديروا هاد الخطوه، ديروا égal 1 sur VM. قلنا بلي هذا هو الميل يساوي 1 sur VM. Donc هنا خرجت لي 1 sur VM هي 11,87. Après ديروا المقلوب وتخرجوا le VM تاعكم. Bon, هذا le VM normalement نسميه VM 1، يعني تاع le tableau الاول. Donc نتوما غادي تروحوا ديروا نفس هاد les étapes اللي درناهم، ديروهم pour le deuxième tableau et pour le troisième tableau. يعني غادي تحكموا le tableau هذا، تحسبوا له le P sur V، ensuite تروحوا ترسموا le graphe، تروحوا تجبدوا le VM بالميل. La même chose pour le troisième graphe. Donc انا هنا رسمتهم، mais les valeurs وكاع je préfère تحسبوهم وحدكم، تبعوا la même méthode اللي خدمتها معاكم في الطابلو الاول. Donc هذا تاع le deuxième tableau، يعني من تكون t 318 يخرج لكم كيما هاك، ياك؟ و le troisième من تكون عندكم 348 غادي يخرج لكم كيما هكا. Donc tout simplement تروحوا تخرجوا le VM وتعوضوا. Donc هذه هي la solution تاع la deuxième question. نفوتو la troisième question. قالوا calculer la chaleur d'adsorption. Donc c'est quoi هاد la chaleur d'adsorption؟ C'est tout simplement l'enthalpie dH ou bien parfois تلقوها Q. Donc مين يقولوا لكم calculer la chaleur d'adsorption، هنا كاين deux méthodes. Bon, هاد les méthodes تخيروا la méthode على حسب les données اللي يكون عندكم في l'exercice. Donc على حسب les données تخيروا les méthodes. انا في هاد l'exercice غادي نوريكم une méthode. Après, juste على جال هاد la question غادي نزيدو un exercice من بعده وتشوفوا فيه la deuxième méthode اللي نحلو بها. Bon, نشوفوا هاد la méthode كي دايره. من يقولوا لكم calculer la chaleur d'adsorption، الحاجه الاولى اللي ديروها تكتبوا هاد la loi واللي يسموها la loi de Clapeyron. هاد la loi de Clapeyron شهي؟ هي d ln P على d 1 sur T égale dH sur R. حنا شخصنا la chaleur d'adsorption اللي هي l'enthalpie، ياك؟ Donc هادي كامل هي la pente، يعني la pente égale la chaleur d'adsorption sur R. R, c'est quoi؟ C'est la constante des gaz parfaits. ياك؟ Donc تكتبوا هاد la loi وترسموا معاها un graphe اللي هو ln P en fonction de 1 sur T. Après ما ترسموه تخرجوا la pente، تجو تعوضوها هنايا وعندكم le R، تخيروا le R, l'unité du R على حساب l'unité تاع la pression اللي عندكم، يعني ال R soit يكون 8 31 2 calories ou bien 0082، وتخرجوا le dH، يعني la chaleur d'adsorption tout simplement. Mais في هاد l'exercice, puisque عندنا 3 tableaux، عندنا 3 températures، donc في les températures ما غاديش يكون عندكم un problème. Donc عندكم la température الاولى هي 278، la température الزوجه 318 و la température الثالثه 348. Donc tout simplement غادي تروحوا ديروا المقلوب، يعني ديروا 1 sur T، ياك؟ Mais avant ما ديروا 1 sur T، هاد le graphe باه ترسموه قلنا ln P en fonction de 1 sur T. هنا la température اللي قد تكون بالكيلفن، ياك؟ هذه هنايا اللي قد تكون لكم بالكيلفن، وهنا باش راها عندكم هنا راها بالسيلسيوس، ياك؟ Donc avant ما ديروا المقلوب تحولوا قبل هاد la température لل kelvin وتروحوا ديروا المقلوب، ويكونوا عندكم هكا 3 températures ترسموا بهم. يعني يكون عندنا 4 تاع les tableaux، 4 تاع les températures، غادي يكونوا عندكم 4 تاع les températures tout simplement. يعني ديروا 1 sur T ويخرجوا لكم 4 valeurs. Mais le problème اللي تلقوه في هاد la question، غادي تقولوا لي مين نجيبو les valeurs de P؟ Donc اللي غيكون عندكم les valeurs de P باه تدخلوا عليهم ال ln. Donc هنا كيما راكم تشوفوا عندكم ال P تاع الطابلو الاول، P تاع deuxième tableau et le P تاع troisième tableau. Donc نتوما هنا اش غادي ديروا مي غادي تجيبوا هاد les valeurs؟ Tout simplement غادي تولوا la question الاولى اللي قلنا فيها discuter les représentations. حنا كيش جاوبنا على هاد la question؟ قلت لكم تروحوا ترسموا V en fonction de P، وقلت لكم غادي يخرجوا لكم 3 graphes. قلت لكم soit ترسموا كل graphe وحده، soit ترسموهم les 3. Donc انا في هاد l'exercice رسمتهم les 3. رسمت les trois tableaux في un graphe واحد. علاش؟ Juste باه نجاوبو facilement على هاد la question تاع la chaleur d'adsorption. يعني من هذا le graphe غادي تجبدوا les valeurs de P اللي ترسموا بيهم. كيفاش؟ Donc هنا c'est facile. هنا شا قلنا؟ قلنا هاد l'axe راه فيه V، ياك؟ غادي تروحوا تدو n'importe quelle valeur من V، يعني تخيروا une valeur من هادو. Par exemple انا في هاد le cas خيرت 003، يعني تدو V fixe، تدو قيمه من هاد le V تحدوها وتروحوا ديروا الاسقاط على هاد les 3 graphes. هنا par exemple انا ديت 003، donc سقطتها على le graphe الاول اللي la température كان 278. النقطه تاع التقاطع، يعني le point d'intersection، غادي ديروا له الاسقاط على المحور تاع P وتجبدوا la valeur الاولى de P واللي هي P1، ياك؟ من بعد قلنا سقطنا على الاول، تزيدوا تسقطوا على le graphe الزاوج. Donc النقطه تاع التقاطع ما بين le graphe هذا وما بين النقطه اللي خيرتوها، تروحوا ديروا لها الاسقاط على محور الفواصل اللي هو l'axe تاع P، تجبدوا la valeur de P2. Ensuite, la même chose, la valeur هادي تسقطوها على le troisième graphe وتجبدوا la valeur de P3. هادو هما les valeurs اللي غادي ترسموا بهم le graphe تاع ln P en fonction de 1 sur T, à condition، قلت لكم تدو هنايا n'importe quelle valeur, mais هنا كاين واحد الشرط: la valeur اللي تدوها اللي من ديروا لها الاسقاط على هاد les 3 graphes اللي تتقاطع معاهم كاع. كيفاش؟ Par exemple انا كون نجي ندي la valeur تاع V égale 006 ونبغي ندير لها الاسقاط، donc هنا كيما راكم تشوفوا كون ندير الاسقاط غادي تتقاطع لي مع le graphe الاول لهنا، donc نروح نجبد le P1, d'accord? Mais كون نبغي نزيد ندير لها التقاطع مع le deuxième graphe، كون نكمل لهنا غادي يتقاطع لي معاها في واحد le point، يعني تتقاطع مع le graphe الزوج في هاد le point ونجبد ال P2, mais ما نجمش نقاطعها مع le troisième graphe. يعني هذه 006 غادي ندير لها الاسقاط، تطيح لي مع تتقاطع لي مع le graphe الاول وتتقاطع لي مع le deuxième graphe, mais ما تتقاطع ليش مع le troisième graphe, donc ما نجمش نجبد le P3. C'est pour cela اللي قد تخيروا une valeur de V اللي تتقاطع لكم مع les 3 graphes. Donc de préférence تخيروا les valeurs اللي يكونوا صغار. C'est bon? شا قلنا؟ تدو une valeur de V fixe à condition تتقاطع لكم مع les 3 graphes. النقطة تاع التقاطع تسقطوها على المحور تاع le P وتجبدوا les P تاعكم. C'est bon? Donc c'est pour cela تاني رسمت les 3 graphes في un graphe واحد، juste على جال هاد la question باه نجبد les P, d'accord? Parce que كون رسمت كل طابلو في un graphe ما نجمش نخرج les P. C'est bon? Donc هنا ني دارت لكم شرح صغير. هنا je pense يبان لكم اكثر. عندنا حنا V وعندنا P، تروحوا تخيروا une valeur de V fixe à condition تتقاطع لكم مع les 3 graphes. Donc غادي ديروا التقاطع، كل ما يتقاطع لكم هاد le V مع un graphe تروحوا تجبدوا la valeur de P، ياك؟ Donc تقاطعت لي هاد le V مع le graphe الاول، نروح ندير الاسقاط نجبد ال P1. مع le deuxième graphe، هذه نقطه التقاطع، نسقطها ونجبد ال P2. مع le troisième graphe نجبد le P3. هكا يكونوا عندي les valeurs de P تاعي. Donc شنروح ندير؟ نخدم un tableau، نحط les valeurs de P. Par exemple هنا P1, je sais pas, لقيناها par exemple 1 ou bien 2 ou bien 0,7, P2 la même chose, P3. Ensuite دخلوا ال ln على هاد le P. Les températures راهم عاطينهم لكم، ديروا المقلوب وركزوا، قلت لكم تحولوا اذا كانت عندكم بالسيلسيوس تردوها لل Kelvin. Ensuite تروحوا ترسموا هذا le graphe. Donc هذه c'est la dernière étape, ln P en fonction de 1 sur T. شا تروحوا ديروا دروك؟ تروحوا تجبدوا الميل. Donc شا قلنا؟ الميل تدو deux valeurs من ln P, deux valeurs من 1 sur T، كيما خدمنا في la deuxième question. ال R تعوضوها. ب 831 ou bien 2 ou bien 0082 على حساب la valeur de P اللي على حساب l'unité de P، وتخرجوا la chaleur d'adsorption tout simplement. Donc هذه كانت la première méthode اللي تحلوا بها هاد la question. La deuxième méthode غادي نشوفوها في un autre exercice. Donc la vidéo prochaine غادي تكون un autre exercice على l'adsorption ou bien على l'isotherme de Langmuir. Donc à la prochaine fois إن شاء الله.